Қазір сен екеуміз енді папаңды қайта жұмсай, айтады ғой немен, балаға ұқсатып қайта ғой. Халыққа приз береміз. Мен сұрақ қоям, дұрыс жауап берген адамға приз береміз. Мұқият бол. Бірінші сұрақ. Астанада жоқ, жоқ. Алматыда жоқ, жоқ. Сен іздедім, үмітті үзбедім. Енді сұрақ тыңдаңыздар. Кім айтады? Апам көтерді, қол көтерді. Апам көтерді. Дұрыс, келіңіз апа. Шапал. Сен айналайын. Едім арасы құсамай тұрсай сөйіқті. Келіңіз апа. Қош емес, апамның жүзін көріңіздер. Қандай әдемі. Апа. Жаным менің, апам, қалайсыз? Жанымның үлкен әжесімін. Үлкен әжесіз ба сіз? Ой, жаным, апа. Значит, мына кісінің келіңіз ғой, а? Келіне неге жас көрінесіз десең? Апа. Апа, мен 70-ке келдім қазір. Кім айта 70-ке? 70-ке ұқсай ма? Кім айта 70-ке? Әр кетсе 69 апа, оған қыз. Апа, кім айтады мына өлеңді? Ерке Есмахан айтады. Дұрыс, апа, сізге мынандай қымбат сыйлық беремін мен. Кете беріңіз, ой жаным менің. Апа, 100-ге, апа, 100-ге келіңіз. Апа, 110 апа, 110. Апа! 130. Апа! Өлмеңізші вообще. Жаным менің, апам. Ей, апама жасты тілесей құрсын. Келесі ән. Аспанға қараймын, жұлдызды санаймын деп. Кесеңізші, неғып отырсың аяқта? Музыка жібер. Аспанға қараймын, жұлдызды санаймын. Самет. Айналайын, хотя бы осы жерге араласпашы. Араласпашы, пожалуйста, жаным. Араласпашы қатесің. Араласпасай, ей, мына кастрюль бергенсіз. Атыңыз кім апа? Айгүл. Кім боласыз? Рабиғаның жеңешісімін. Құдағисыз ба? Сонда құдағиға ана кастрюль берейін деп едің? Олар айта береді саған. Ей, ей, ұят болады деймін. Ана алыстан кеп. Ужасың ғой сен деген. Мәңіз. Это от меня. Тағы бірдеңе дәметіп тұр ғой деймін. Берші. Мәңіз, апа. Берші. Апа. Болды ма? Давай. Көрдің ба құдалар ғой сен емен. Сен бет, сен бет, сен дұрыс деп атқан жоқсың, Ернұр. Мен саған бетем. Ернұр, қара. Апаң шықты, үй құдағи шықты. Сен мынан берейін деп атсың. Мынау горшок па, немене береміз? Тұршы мына жаққа. Ереке, мен саған сұрайын. Халық, қазақ халқы обычно қымбат сыйлықты кімге береді? Сыйлы қонақтарына. Жоқ. Мен саған білдіртпей айтамын, сен білдіртпей түсініп ал, хорошо? Қымбат сыйлықтарды обычно халық кімге береді, қара? Құдалардың жаққа. Қара. Құдалардың жаққа. Бұл жерде тілмен жұмыс істеу керек. Құдалардың жаққа дейсің. Қ деш? Қ. О де. О. Құдалардың деш? О. Молодец. Өте дрессированный бала. А, то есть тренированный бала екен. Қымбат сыйлық кімге? Құдалар жақ. Не істеп жатырсың сен? Білдіртпе деп отырмын. Құдалардың жаққа деп тілін жібере сал. Болды. Кімге? Жоқ, құдалардың деш. Ой, айта алмаймын. Жоқ, елепейді. Қара. Мен саған көзіңді бақырайтамын ғой. Бүйтіп бақырайтсам, значит, мынандай қымбат сыйлық бересің. Егер бір жаққа қарасам, бүйтсем. Мына жаққа бүйтсем, значит, Хайролланың әйелінің туыстарына бере саласың. Хорошо? Ал егер былай екі рет істесем, ол дешевый деген сөз, оны кімнің жаңағы достарына бере саласың. Хорошо? Пакет бере саласың. Все. Итак, маэстро шетелдің музыкаларын қояды. Қазақтың қай әншісі оны хит қылып айтып жүргенін айтасыздар. Шетелден ұрлап жүргендер көп қой. Мысалға мына өлеңді Қазақстанда кім айтады? Жібер. Негізі түріктің әні. Бірақ Қазақстанда айтатын. Стоп. Қалай? Мына бала айтты бірінші негізі. Кім дедің? Кесесі неғып отырсың аяқта? Кел. Ассалаумағалейкум, қалайсың, брат? Атың кім? Талғат. Кім боласың? Досы боламын Жанұрдың. Жанұрдың досы? Не қыласың? Бір пакет алып кете бер. Кете бер. Не қыласың пакетті? Шаға басың. Итак, прижетіспей жатса өз. Шаға басыққа несі құрсын? Жоқ, несі бар десе, шайлы айтшал, мысалы. Сол бүкіл туыстарына подарок шешен, сол аналар дым алмасын сол. Келесі ән. Келін болып кетер бұл дей лайла. Кім айтады? Стоп, стоп. Тұрыңызшы. Тұрыңыз. Және кім көтерді, және жерде? Тәте, тұрсаңызшы, сіз тұрыңыз. Тұрсаңызшы, тұрыңыз. Сіз не дедіңіз, не дедіңіз? Диета тобы ләйлім, сіз не дедіңіз? Аха, сіз кім боласыз? Кімнің? Жандырдың, сіз кім боласыз, апа?
Siz ki durursun ona. Kesin işin aşağı. Matviyenka. Kalas. Matviyenka. Atınız. Fatima. Rabiha'nın. Kudaşasımın. Ne istiyor şu gün birisi daha koyuyorsunuz? Ya. Bol. Oy, maladesi sayın da koyup duruşu. Mengiz. Rizas koy. Keti veriniz. Nesi maladesi gelsin. Tazı dresör olmaya olasın sen. Kele sen. Kim aydın? Stop. Hadi say. Kele sirk İbrahim. Kele. Rambi kız. Atınız. Jansaya. Kim bulas? Cengesi. Kimden? Janların. Çeray takış. Biresen kışına. Nerv katip. Cengesini vidon. Нет, подожди. Так, подарок, ждите, смеяться. Давайте, давайте дальше. Я нам на ойна сана, карап турсам сана. Камайдан. Халай. Чок. Казахстан на камайдан, брат. Кем? Я нам на ойна сана. Кем? Кисиша, кисиша, музыка. Золотой, бауырларым бар, дорогой. Ay şarkımay. Rahmet. Dadan, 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 dadan. Розовый пантера. Atınız kim? Ahmet. Kim bulasız? Singilse. Kimden? Rabir Apın. Hey! Birsi. Birsi sadaka verip atsın. Otur, stop, birsi. Mengiz. Kete veriniz. İstiyorsan bırak. Bana olmuyor sen koltuğuna tıkın. Bir sen benimle tıkıp piktin teknişine. Gire sen. Dali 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 dali. Hamit stop. Bedirik. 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 Otura sür. Kim? Kim dedi? Burka. Gel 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 gel. Gönüle jıra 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 koladı. Rahmet. Oy şansı. Almağan ben iğnemçi. Çok rast yine iğnemden almaydı. Ой, жақсы, жыным келеді. А, то, жақсы көрем. Жақсы көрем. Жақсы көрем деп айттым мен. Жақсы көрем, жақсы көрем. Просто мен жиі семьям араласады енем. Мен араласпаймын. Ау. Мен араласпаймын. Конечно, енем емес қой. Тұрсын. Кім боласыз? Мен апасымын. Кімнің? Жанұрдың қайырлағанның сіңлісі мол. Қарындасы болам. Конкретно кімсіз апа? Не істедің? Қай жақтан келдіңіз? Тумасымын, Ақтаудан келдім. Ақтаудан ба? Ya anak seri katısı var mı? Mengiz apa? Küçük ikinin aşı niye bu iş ne? Doğutrenes. Malatsı. Daşı ulengde sorağın çok buz var ki sen yemi ulengin. Sadastır canım benim canım emeğin. Kine sen? Kazakistan'daki boyu uzun en şu. Oldu Kazak emez. Kim? Stop. Götürmüş. Kim? Kili o. Kil, kil. Allah olmağa. Rahmet, bilek kesin şu bilek. Rahmet, niye kolunu tıkattı götürme, gel. Ne oldu? Aşe kız balığa kolunu tıkattı götürün, jarası bayit neyiz? Atınız? Asil. Kim bulasız? Rabiha'nın patrukasın. Любой зат. Подруга это не сестра, понятно. Алая рупа, укал на грудь, милая подруга меня зовет. Молодец. Күлмеш сен түрін күлгілі бір түрлі. Давай. Келесі әрі. Музыка народная. Найна, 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 найна. Жарайма. Стоп. Тұратсаңдыр. Кесеңші, кесеңші. Қаншама, қаншама. Рамет, рамет. Тұрш. Тұрш. Не дедің сен? Ең арайда сен кім оласың? Рабиған құдашасын ба? Сізші? Мен Жаннұрдың жеңгесімін. А, ой, молодец, молодец, күшті екен. Әкел, әкел, жоқ, жоқ, әкел, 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 әкел. Мұнан ана кісіге апарып беріңізші. Ана кісіге бар, апарып беріңізші. Сұлулар болса да, сендей жанды көрмеппін. Молодцы, рахмет, I love you. Келесен. Жігіттер, бірлік болсын әлемде. İkisi, ikisi birge. Olsun elimde, birlik olsun elimizde.
сиган карасын. А ведел парадесину танчон хорна пайдымга. Жанр апа миди келеди. Өткенде кален япам жири. Малыс, атың кім братан? Ұлықбек. Кім боласын? Досымын. Эй, акутсы, акутсы ман. Немеге ауре болдым братан? Сон кезел кален ежир. Алсы, дальше. Atırgüller açtı çırayı. Buna enşi bir yıl yürüngen enşi. Kim? Kesin kişi kil kil kil. Kuan bağıradan kol götürüp oturmaksız. Ahmet. Al. Kuandık rahım can. Öte küştü kuan. Mala siz için kuanıştın ben. Kengiz. Nasılan rahmet rahım. Ne degen neşe türlü materialdan tükkensiz. Kengiz. Atınız kim? Aliya. Kim olasız? Rabiğanın abısını. Я тратры, я тратры. Халау, Рабиған абыз. Я, жоқ сізді. Мына, ақты аферис. Мә, дым жоқ саған, түсіндің ба? Өтірік айтқан үшін. Мә, екеу даш. Мә, күләш. Мә, керек емес маған, үйтіп сыйлағандарың керек емес айна. Керек емес ай, кім? Хайрола, алдыма түсті, сөйлеш. Ойнап айтам, ойнап айтам. Осы мә, әйелдер алыш. Ал, ал, не болды ал? Ха? Естен кетпе кел. Шабала қарай қошеметтеріңізбен. Рамет. Сіз бағана кісі емессіз ба? Иә. Пакеттер қалды ма? Бар. Мә. Ей жан сол айтыр, бірдеңе істеп жүр айтыр, не істеп жүрген білмеймін. Бірдеңе істеп жүр айтыр. Мына кісі бір печенье жегіш келіп жүр, бірдеңе берсеңіздерші, мына кісіге. Оны донер әкеп берсе. Келесен. Бар ма? Мына өлең негізі Румынияның әні. Бірақ біздің қазақтың әншісі мойындамады. Ақыры мойындамады. Міне ғой, қараңыздар. На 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 Nay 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 na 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 nay na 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 nay na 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 no ta na na nay na nay na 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 no na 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 na. Мына ғондының баласы Ғаділбек Жаңай. Үй жаным менің апам. Кім боласыз? Мен кімнің Рабиған? Эй айналайын ай. Ста, жәнегінде жүгір. Былай жүгір, ей. Бүйт жүгір. Әке өзім берем. Со. Келесен. Бар ма? Жібер. Бітті ма? Кім? Айтсаңызшы. Рамет. Алло. Сіз ертең білсеңіз, ертең таңғы сағат 8-де акиматқа барып заявление жаздыңыз. Кеңіз. Атыңыз кім? Жібек. Ойба, не деген абой? Не айтам? Кім боласыз? А, осылай. Болды, болды, болды. Өзі өкеді тамақ шығы кегенде, болды, келіңіздер. Болды, сразу түсіпті уже. Все, жанр. Жанр. Хан алыпса. Кім? Хан кеш, алыпсаш, елінші бізден. Алыпсындырш, елінші бізден. Кім? Ғабит, алыпсаш. Мә, мә. Мә. Немен, бүкіл комплектпен алайын деп бейдіңіз. Рамет, жоқ, әкел, на, қолын аста. Қолын аста. Етікті алдың ба сен? А, етікті алдың ба деп мүне? Бір қымбат сыйлық берші маған, болды. Соны ұста да, соны біреуін ұста. Біреуін ұста, біреуін ұста да, жүр, кеттік. Ана, алып сатық, кім жәке? Жандыр, кен, а, ернір тойыз. Енді халыққа прямо қара. Енді мына қолындағы сыйлықты залдағы ең көп қол көтерген адамға бересің сен. Бірақ есіңде болсын. Ан жақта жаңа құдалар отыр. Ана жақта үлкен ағаларыңыз отыр. Мына жақта туған туысқандарыңыз отыр, достарыңыз отыр. Не деген сөз? Төртеуінің біреуіне ғана бересің деген сөз. Соответственно, ойлан.
Мына берген сен битсе, мен саған айтамын, сен қара, дұрыс бермесең, сен тоже болмайды ғой. Сен бит, мен саған намек айтып, жоқ, битін, қара. Мынау кімге бересің? Мынау екеуін бір адамға бересің. Бұл Жаннұрдың мамасы. Бірісі қайқа. Бұл Жаннұрдың мамасы, бірақ Хайрулланың әйелі емес. Үйленген ба негізі? Мына үйленсе қайыншы жыл 30 деп. А, той құтты болсын ағайындар, айқай шу той! Мынаны бір имамға апарыңдаршы. Аға, той құтты болсын ағайын!